ช่วยเมื่อครูสาคิดสั้นบ่ไปครูสาไม่รู้มูครูสาโอ้กระปานเลยกินตามมาตรงนี้เนี่ยมาดอแล้วนะแม่เนี่ยมาดอครูอันตรายที่จะกินกัมพูชีมูสาวดีมันจะน้ำฟ้าคลายเลยโอ้ยเตะในมุมดูเปื่อจังตัวดังมือตะคลายจะซาเปื่อขม้าอือรีบบ้านเดินนี่ทีนี่น่ะโชจู่จู่มาบ้าท่านไหนเตะกระดำเรียงครูนตาว่าดำจมูกเคลียนดังดำมันกับปงกรุบซูซูในไทยขยมอัดเสาเคลียนได้โดยอัมซานาโนโจบายมากับปงพ้องก้นเจ้าขยมอัดเสาเคลียนได้อากรูซาแค่กระดับปรำกับปงอากรูซาเซนจิตดับปีกับปงเมียนไอ้ก็เราเวลากรูซามวยเตี้ยดับปีกับปงหนูหกบายอ้อเลือดหากรูซาดับปรำกับปงที่อัดเสาเคลียนเลือดในจำรับจับดำมากรูซาปรำกับปงอัดแฉกจับดำชโลคนี่แต่เลือดนี่ดังกอติดดังกอจันบ่าจะได้สู้ปุ่มไม้ของปู่น้องปู่เมย์ยิตาเต้นติดตามด้านตัวสนาช anel youtube ของบ่าปู่ตุ้ยบ่ารอสกามเพียบนักน้องภูมินี่ถึงอ๋อบ่าประมาณทั้งไงนี่โดยอัดเสือเห็นทวีการได้ปู่เมย์บวกดาวไปกำราโก้ทอดตัวลวดจังนะน้องปู่เมย์บ่าจังเฉลี่ยทวีบ้านถันติงติดเตียงปู่เมย์บ่าทั้งไงนี่ปิดทั้งไงมนุษย์ชมทัดดูได้บองสำเอามาดองอมบ่าบองสำเอามาดองไทยบ่าดาวเปล่าดูได้บองสำเอาได้คังหลุปูเปย์นังมิงสำอาดบ่านังหลุปูบ่านังปูจันนี้นังมิงนี้บ่าชมถาดูมาดองไทยแต่กวาดถาอัตวันสายจัดดูบ่าแต่เรื่องนี้กวาดบานสายจัดดูไอ้เนาะบ่ากวาดบานสายจัดดูให้บ่าจังกอดบ้านสไลจัดโดนั้งแต่บองสำอลเต้บ่าบองสำอลผมมุ่งกอดนึกจบบองวาท่าบาดจังจำนวยปีลุกแต่คางโดได้นั้งคือจำนวยคางลุปูเป้นังมิงสำอาดบาดหายตีมุ้ยลุปูเป้นังมิงสำอาดบาดตีปีปูจอนี่นังมิงนี่บาดจังไห้กดบานติงได้จำนวนผมเปิลไม้ประดอยแปดซับสลับดูอ้อยบองเปล่านังครูซาบองเปล่าแต่ดอยซาแต่มีนคางบ่าคางหลุอมสวรรค์สมุทรนังเพื่อระยีบ่านังเพื่อระยีพร้อมเตียงโกนเปล่าวันท่าสมุทรบ่านังเพื่อระยีรัวนาติกรงตรีมอนตันรัฐยูทา USA บาติมุยตีปีกงเลือหนึ่งเพชรยีเนี่ยมีซีทอนเลือโปรมเตียงโกนเปล่าคุณสำนางรัฐนาตีกรงลองบิกบาทสหรัฐอเมริกกดบ้านประเทศกบาลได้เอาบองโอนกดตั้งใบเนี้ยจนวนมาเนี้ยใบไม้ตีบ่าจังไห้ตังมุนตังคร้อยนั่งคือกบาดได้ตังอ้อมีนจุ่มนูนตังมุนตังคร้อยตังคางขยมปกัวจูมผมเปิลไม้บุญตังกดบันแถมคร้อยมันเนี่ยใบไม้ติดขนมกรูซาใบไม้ติดเวลาตัดดอกไม้จังไงนี่ขยมเธอกาบันเจบริได้นี่ไอคลายเต้จิกบาดได้จุ่มนูนดอกไม้ขนมมวยกรูซาใบกรูซาไฮโดบองเปล่าโยโปรมาโดมาเนยในวิ้งคือแถมกบาดได้ไอกดตังอ้อดอกไม้เด็กนี่จังใบครูซานี่มันเนี่ยดับไม้เลยนะบาทจังจุ่มนุ้ยแต่ไทม์ใบไม้ปีเลื่อบาทคือจุ่มนุ้ยจำสับย้อมบาทจุ่มนุ้ยลูอมสุวรรณสมุทรหนึ่งเพื่อเยี่ยโปร่งเตียงโกนเปล่าวันท้าสมุทรหนึ่งเพื่อเยี่ยรัวนาตีกรงตรีมอนตันรัฐยูทา USA ตีมุ้ยตีปีกุนเลือหนึ่งเพื่อยีเนี่ยมิงซีทอนเลือโปรมเตียงกุนเปล่ากุนสำนางรัวนาติกรงลองบิสหรัฐอเมริกบาทตีมุยบาท
chạy đấy mà rối hà sập lan. Sao mà nâng thạp cá chùm nuôn bằng buôn rối chất sập trăm đô la. Bà sạp bay cửu xá mà rối hà sập lan. Bà sạp cửu xá mô bị tụ bông khu mông. Chẳng sầm đau từ lưu cửu xá bóng thằng bay cửu xá ná. Bà tì bí đã lưu chùm nuôn đập bì con. Sao mà nâng chùm nuôn mà rối bát sập đô la. Bà tì bay tình đấy chùm nuôn bằng buôn mát sầm rắp bay cửa xa nâng ảnh bằng thèm mà nhé bay mệt bà bùm buôn mệt thèm mà nhé bay mệt ná bà chẳng thằng môn thằng cỏi vì mình có bạn đây chân luôn đập mệt trên này bóng pro khẳng nét cứ đây chân nuôi khang lục bù bê nâng mình xâm át bà tìm mối lục bù bê nâng mình xâm át bà tì bí bú tròn ni nâng mình ni bà bù cho ní nâng mình ní kết tầng bí rô nấu rốt khánh thơ khê bạc tị bấy mình xâm ál bạc bù bế mình xâm át mình xâm ál kết rô nấu en đi dàn nà xa hạ rốt ám rệch chẳng cột thạp bạc ní cột bánh chạy tì muối tình đây bùm phân mát và đòi bạc sắp bạc tị bí đã lưu chùm luôn đọc bì con và tị bấy chạy đây một hay lan và chạy đây một hay lan một thêm và tị buôn bắt đầu một tuổi phải prám tị prám bắt đầu ai sẽ chân phải prám tị bổ mối bắt đầu ai mới rong phải prám cứ quạt bàn tù là hai và chẳng ở đây ở tầng môn tầng cõi chùm luôn ở bì rồi bạn nâng muốn mà rồi lan thiệt anh ấy mà rồi chất sập lan thiết về làng pi rồi chất sập lan chẳng đây thằng oh nơi lưu cua xa con ấy cứ chỉ muốn pi rồi chất sập lan để tao chạy con á bạn chẳng chấp đóng vừa về nhờ chỉ muốn khi ông thằng oh nè bạn đây nông một cua xa đập mệt và thằng nó đập mét này bật vừa là bong pa hở nón sấp sông quật nón sấp vậy nó cào nữa bờ tao trâu thôi mò chân nên na kệ bỏ bọc gold thời tầm này bờ chân này đây là bọc gold hả tôi không coi nhưng mà cả một cô chơi sẽ bộn rộn rộn tụt cặp mục
chạm chạm đây thấy em rùi rùng màu đó về gì rù hơi cũng hơi bạ rùi cho rùi lai mà chân ở ban bả bả rùng này mày vẫn chạm đây đào tê bay bay cua xá hay rồi tăng bị chạm lâu chỗ đã lù đã ấy phong chạy lù trâu kia này bả hàng nhóm đã chom nhóm nó đã chom nó đó bờ mà con mà lẹ bỏ lê tâu bờ lu nó đã khla vào đây nè nó na chạy vô lu từ từ lẹ anh nhau nãy giờ đặt che thế tục thư đi kia muối làm lồng tít tên lồng tụ thư bà hoang ở tự hầu bà đọc về giờ đặt chụp khe pê đọc về tiệt lú đừng lụ chôn thư làm ai chứ nương bà giờ miền ất giờ co phải lo về sản miền đi tiếp xong rồi ra đi kia mồm mồm chăm chắc cái sợi lan thì lan nó chụp ơi khọt cái đây thì tới gặp được đám lan đám mà thì kia chả phụ mình thế đây đây này đâm ấy cô việc cao đấy phần là sạch sạch tự việc đắp mà đây này thằng cá tự chăn khai prang mà khai xá giáp nó thì bộ mồi ốc tập bay đám về bị bay đón về chạy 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 tới sắm ở bán sơn ta chỗ miền ấy viên thì lựa khối đã lên một con móc pu sắm chụp là thay em đi chết nhiều miền ấy ngay bị phơi quất nó đánh mờ nổ con là chả ca chăn ti nó mờ tới khu chả ca chăn ti nên tích đo tâu nè đập tâu quá tôi tiết đâu quá tâu sam sắp mai đâu đập mùi mà nè thế này thấy nó trong lò nó hòa về tiền sát sạt lưu xác ôi khai chấp nhộng đó tao cho lo này cả
từ chỉ ca chân tì kì chập nhung chè cân khăm cả côn là côn nhon vừa ừ đỏ một củ cái chành uống hơi ngon nhà này ở tân miền nam tây nhiều dừng xây ba một lúc đi từ nhị lộc nhị lộc mấy cặp bịch chưa xong tay nhị lê nhị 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 khai này thưa cả ban đã là nghiện tịnh tịnh mà chẳng nào văn thạch năm nên chơi tê và đào thạch đại đại cùng liên ngay lại chúng ta cho nó tạm trùng thì bán thủ nó tới đô thằng nó tới đô ấy có mấy tháng nè rô xì nè khăm phăng sơ ca rô lùi bàn đánh chêm được rô xa rô lùi tính đánh bàn nơi thế không bàn thế không chờ lọ mày xót một phây chân ám bàn tao mà hôm nhóm thơm nóng đang là dụng phi bay đọc châu trong 8 lúc năm 3 năm thì mà rụt mà rụt chư lớn khốn chư là nê tiết không nó miễn chương về đôi thật không yên ấy về cục con tà nay chẳng nay tớ bệt phong chẳng nay tớ côn phong chẳng nay tớ bài tự sở lo phong chả cá chân nai chân nai bằng ngay buồn mờn đâu biết rỗ rỗ ban đâu bằng ngay mà mờn prap mình thơm mấy cướp cho mà chơi cái là thơ ban lôi đó giả đó lôi kia nó máu đây nó lại ai nút thơ tè nặng kia nó mùi ở ban lôi đây thì thảo màu chăm tiền chứ mau tiền trăng tiền mau đây ní về anh tình chứ chẳng dừng vô tập 80 mét thì bộ vừa mau bị nó mau 80 mét pin bom mũ máu và 80 mét mau chứ mau chăm dừng xây rất tiệt chẳng là ủa vừa mưa tạt sao mà là bong cái đạn sao thì là bong cái màu bên nọ à là bong cái chị màu bên đúng không khơi chân hết dương sao thì nó máu 80 mét máu này 80 mét 200 vừa tiền tròn màu chân nè
nó cái đào là ngạn là ngấn luôn. Và tới hộp xa chứ. Và châu mò. Nên phải sửa lành bà tế Campuchia ông bố mình mà khởi tên tên nào có đạo bà tế Cam ở Tông Chia bà tế Campuchia bà này thà cổ rộp bà tế luôn anh nha. Và mình cổ rộp mồm mồm đấy đó thân nại cho chong chùm khốn mình thò mà đá đấy và bà này thà sửa lành bà tế chết luôn anh nha. Còn trô bà tế chết luôn anh nha. Và bà chẳng cao vô về nhờ bần ri cái bà đây bần thèm ní cứ trở ban bình chọc ta hai bà chỗ khăn đó chụp bóng phố nhầm chỗ ta này mà chỗ bà chẳng trở ban bình chọc với nó bóng bà mánh gồ ban lưu cho bà từng ọc này nó bà chẳng chỉ trong cơ nít nhầm bà tụ tụ nít cơ sông an ở chung mùa rịp rộp chung mùa mà đoàn tiết bà bà thạc bà đấy bà rì mẹ bây mẹt bần thèm nắng cứ ban bà rì rùi hai ná bóng phố hông sợi bà chẳng ở bong sầm áo cô quạt ban độ đầy mà đây và hay ở đây để treo bọc cô chun ở bong sầm áo treo đồ nó cứ đây chìm núi một bị kháng lục phù pế nâng minh sầm át và quạt ban đòi dịch thả bạc ca sờ róc chìm núi một bốn pì rối một hai trăm đô la mùi phù pế nâng minh sầm át quạt ban đòi dịch thả bạc ca chìm núi trăm rối chật sập trăm đô la pì pù chòn ni nâng minh ni quạt ban đòi dịch thả bạc ca chìm núi pì rối hai sập đô la Pu chọn ní, nâng mình ní, kết tầng pí rồi nấu rất khăn thơ khí. Bạn bây mình xong ơl, cột bàn bắt đầu cho thạp bạc cá chùm nuốt buôn rồi đà la. Bạn pu pế, mình xong át, mình xong ơl, kết rồi nấu. Bạn ên đi dàn nà, xa hạ rốt à mà rệch. Bạn hai thạp bạc cá ní bánh chế đôi tỏ tư, mùi. Bạn bắt đầu tình đấy chùm nuốt bằng pơl mát, bằng đòi bạch sập. Đây chấm nai thả bạc cá ở chấm nuôn phòng bay rối sai sấp đô la bạn pi đã lú chấm nuôn đập pi con đây xem mà đang thả bạc cá chấm nuôn mà rối bay sấp đô la bay chạy đây mà phay lan lừ lú đã thay mây xem mà đang thả bạc cá chấm nuôn mà rối sam sấp đô la bốn bắt đầu ao không phải túi chấm nuôn mà phay prám bắt đầu ao sạch chân chấm nuôn phay prám bầm muối bắt đầu ao mùi rong chấm nuôn mà phay prám bạn chấm nuôi ní sầm rắp đồ đầy, ai bong sầm ớt mọc bị cừu, mọc bị bong khum na bong sầm ớt, bà, mình chắc tiền thằng ớt nía có ruột nấu sao ruột ẩm rách, bà cái đá tí mùi, chẳng đấy, bằng ri bằng thèm, thèm đấy, chỉ nuốn mùi cừu sáp bay mai bằng thèm tiệt, ai khai tới chía, bạn đấy chỉ nuốn đập mai, bà, mình nhẹ tụt bán đập mai, chỉ nuối, bà. Chùm nuôi này cứ chùm nuôi ông sổ văn xã một nâng phía đi dìa prôm tiếng con pro văn tha xã một và nâng phía đi dìa ruột nấu tì krong tri môn tôn rốt dù tha USA và tì mùi hai tì bí côn lê nâng phía đi dìa nè mình xì thôn lê prôm tiếng con pro côn sầm nang ruột nữ tì crong lồng bịch bạt hạ ruột ẩm rách bạt mùi bạt đo chạm đấy chùm nuốt mà rồi hà sập lán xong rồi thằng thả bạc cá bồn buồn rồi cầu sập trăm đô la bạt sầm rắp bay cù sa pi đã lú đập pi con xong rồi nắng mà rồi bay bay tình đấy bầm buồn mệt sầm rắp bần ri bần thèm lừa cửa xá bóng tặng bay cửa xá khăn ông mười cửa xá từ tuột bạn bay mai bạn thèm chẳng bộ sờ rộp tặng ớt tặng bôn tặng cõi bán chỉ nuốt đập mai và chẳng hay đập lưới nó và khai tham lư chẳng miền tập bằng tê hãy đầy sờ rộp đầy quạt nó ngờ sờ rộp đầy để tàu chạm muốn nó được mà rồi lan cõi đi mà rồi chết và chẳng ngờ tặng ớt chỉ nuốt pi rồi chết để nhầm tàu đã và chăm tài lan cho máu bạn còi bài chỉ còi chơi chăn mai lan tận ông mới được bạn bán chặt đầy giống nào không bạn chơi chăn ruồi bò hà lợn ní sậu giống ní cầm bùng để
cái lạnh khác cột cầm bung tại bay cái lạnh khác tới cột cầm bung tại riệp trăm cam thì chơi chín năm cái lạnh khác tới tàu sậu đập bay chụp đồn tà mà công dây tà chẳng na tà mà đã sậu liền liền luôn ông phụ mình và nẹn na nó sậu na cái tàu sậu nó tàu và nẹn na ọt lưới cái ọt bàn tàu chẳng tàu và đội bòn ấy miền sậu đây bờ miền lưới cái tàu tàu và màu hơi ghê ngại và chẳng miền ấy thay nó côn tơ đom chặt tiền đó chẳng tại nó con bọn mình bọn ta dây ấy để bàn chui ông thầm đây ngầm miền ấy miền là chun bòi bọn phục bài tập trình dây bọn ngon đấy tặng bọn được gặp cô mà pháp ông quân miền mai ta dây bọn ôn tặng ông tại chui thợ bậc ca chui tinh đây đây phụ nhom có sọt cro nên sôm ơi phục mai ta dây ru si miền bàn cắt cà việc cùng trả chung cả đôi đây bất nạp nào như nào như nào số bạn đôi bầm non và xà thụ xà thụ và hãy nhóm miền ấy tiếc nhóm còn là bom nôm cho chấm nuôi được bao sập rồi chôn để cho ruộng tam để dẹp nhóm ba con tôi để ai chui sập xài bàn tập năng thế và chui ấy bàn chân chân đi cùng đang thay chui ấy thế nữa và chui ơi sống lên tịt tuột mà làm bay vô phun tình nằm ở phun liệt phong chẳng ông bố mình có thả sông lên tình tuổi phong làm bay ơi bố phun bán tình nằm liệt bố phun có chư và đất thầy chô kháng nó tích ắt đơn thần nào bố phun bóng áo lệ nó bố phun có nơi kháng nó và có chư còn sao hết chô biết vào đây đi và đại bồn phong cụ nì phong và bóng nôm phong bà chẳng bóng ôn mình ca bọc này ấy có xong mà ta chui có cho bà mình thật nhầm nâng chất hình dễ thế nào sai từ lưu phụ mai bóng ôn ông phụ mình chỉ mà chắc tiền để con mình sẽ thiết chết là thế nào bóng bà thảo nhầm nâng tư của nhầm tâm ruột đài bà con mình sẽ thiết tới của con chui tâu bà con ọt mình sẽ thiết tới của ọt tâu bà đang thơ lắm ách bà con ọt mình được khoai bị đài sập rõ chuôn thế mà hiện khoai thế bà bà phụ mà đai ấy hay xối tụ chân năng bài cho nó vô chân năng bài luộc tích bà là anh chùi ôn phong bà quật ảnh là lãnh tới cái chết là chùi đó quật tư bà chẳng ở bên ôn ấy mình tập năng tế phụ mai bằng bốn ông phụ mình dây ta từng ó bà cực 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 xa chẳng đôi trong bàn gì bà ca thật nông bên ôn chẳng bà miền cầm học khóc cô nó trọng nà bịa bịch trọng nà đem xóm rung khóc tư ở bà ca tư mình khóc chung một lọ phụ nẹ bà đai ông phụ mình bà không chúng mà sẽ điên ấy cái sông khăn tay là phải tôi phải xin lỗi ở phụ niệm đại chỉ mà chặt tiền là mà chặt thảm cả cộng cùng cua sạp phong bà chỉ trong coi niệm trong ba phụ tôi cái sông chun po ở mà chặt tiền bà chụp nó sẽ cái đây sọ sẽ cái đây chầm ra bà tiểu đại cho năm chặt phải cho tiểu đại cho năm thay bảy bảy thay ra xa lỗ phụ niệm đại ông phụ minh dây ta cướp ti cái lại từng ở mình thà nó không bớt thế từng thà nó cào bớt thế chụp để sọ chầm ra từng ở khnề bà phải tạm chui thay ra cướp ti cái lại từng ở khnề trong trong ba phụ tôi cái sông ở con đường sông cầu chìm liệp phụ mai ông phụ minh dây ta chăm chụp nên nó vừa lâu vừa cào và ở con tràn chìm liệp và bạn ấy không bay cái này nhờ cho tụ pong đây một cọp nằng sao mà ông pong chùa đấy nhom lại lô thạch chuẩn bay vậy đang thả pong chùa chẳng ông con tràn tới sao và ông con bạn